صوت الحورية. Wagi d Ṣṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Tudert d leɛǧeb, d taxlaft ay tella ddunit, i qqaren ilemẓiyen. Awfan ad idireɣ i dayem. Lameɛna ilemẓi-nni ad imɣur cwiya, ad isɛu tameṭṭut d dderya, ad s-d-yas lehlak, dɣa ad s-bdun lehmum-is. Anwa yufan argaz n 50 n sna ibɣan ad yidir i dayem? Arju kan ad yuɣal d amɣar, ad bdun ad sṭiren iɣsan-is merra, imiren ad isiwel i lmut ad t-yawi. Iqqar-asen i at uxxam-is: "Lmut axir n tudert-agi i ttidireɣ di leɛtab." Lameɛna Ṛebbi deg wawal-is yefka-yasen lweɛd i iḥeqqiyen belli ad sen-d-yefk tudert n dayem. Tudert-agi ad tili di laxert yid-s, anida ara uɣalen wid i yefda Ṛebbi. Ad yezzi i uqerruy-nsen lferḥ ameqqran i dayem. Ad rewlen leqraḥ d unazaɛ. Saɛa saɛa bunadem ittqellib ad issin, ad ifhem ayen ilan akkin lmut. Mi ara tfak tikli n bunadem di ddunit, mkul yiwen ad ibedd zdat tewwurt n laxert. Acu llan ixemmimen-is imiren ɣef tudert-agi akkin lmut? Wa yettagad ɛezrayen lweqt-nni, imi tikli-ines i yedda deg ddunit texṣer. Wa yeḥseb s lxir i ixeddem, Ṛebbi ad t-iraḥem. Beṣṣeḥ yesɛa ccek deg wul-is ɣef annect-agi, imi yessen cwiya ayen ilan deg yiman-is diɣen. Ncallah yeɛfu Ṛebbi, i d-iqqar. Ass-agi ad nḥebbir cwiya ɣef tudert n dayem i yettak Ṛebbi i yigad irkul i t-iqeblen. D acu-tt tudert-agi? Anwa izemren ad tt-iqbel? Amek izmer bunadem ad yili di laman belli Ṛebbi yefka-yas tudert-agi mebla ccek? D awal Ṛebbi ara ɣ-iǧawben, imi d awal n tidet, d awal yifen awal n medden. Iyyaw ad nɣer acu yettwaketben deg-s. Akken ay nesla seg Lina, issuter-aɣ yiwen ansi d-tekka tudert n dayem. Mačči d yiwen ubrid ittawin ɣer Ṛebbi i qqaren aṭas medden. Llan aṭas ddiyan di ddunit, mkul yiwen yelha, mkul yiwen s lɛada-s. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini weḥd-i ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." Ittwakteb ulac leslek ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur illi ara di ddunit-agi yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yis i ɣ-issefken ad nettusellek. D netta, Sidna Ɛisa, ay d adɣaɣ-nni ay tḥeqrem kunwi, kunwi s ibennayen di ddula Ṛebbi. Netta yuɣal d ameqqran n teɣmert. Win yumnen yis yesɛa tudert n dayem, lameɛna win ur nedwi ara i umciɛ Ṛebbi, yeɛni mmi-s Sidna Ɛisa, ur iẓerr ara maḍi tudert, lameɛna urrif Ṛebbi izdeɣ fell-as. D Sidna Ɛisa i d-yennan: "Tagi ay d tudert n dayem, ad tissnem keččini ilan d Ṛebbi n ṣṣeḥ, Ṛebbi lwaḥid, lakked win i tceyyɛeḍ, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ." D acu d lḥala zdat Ṛebbi, wid yugin ad amnen yusa-d Sidna Ɛisa, ad sen-yefk tudert n dayem sɣur Ṛebbi? Ittwakteb: "Nutni llan d lmegtin s ddnubat-nsen d ssiyat-nsen." Lxatima, mi dneben medden akk, ad qeblen merra lijar ddnub ilan lmut n terwiḥt, lakked d afraq n dayem nutni d Ṛebbi. Ṛebbi yessefhem-aɣ ihi, ma nugi ad neqbel sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ tudert n dayem d lɛafu n ddnub s idammen-is i yefka d lefdi fell-aɣ, ad nettwafreq nekkni d Ṛebbi, mačči kan di ddunit-agi, lameɛna di laxert diɣen, i dayem. Imken llan wid inekkren awal-agi, akken ay teḥsisem iḍ-agi. Ittwakteb: "Ma nenker-it, ula d Sidna Ɛisa ad aɣ-inker. Ma ur numin ara, Ṛebbi iqqim d ṣṣadeq, alaxaṭer ur yezmir ara ad inker iman-is." Ṛebbi yettqellib sɣur-neɣ ḥaca snat leḥwayeǧ i leslak-nneɣ. Yettqellib sɣur-neɣ tuba, lakked laman s Sidna Ɛisa mmi-s. Amek yezmer bunadem ad iqbel tudert n dayem iman-is? Ḥessiset i taḥkayt-agi n wawal Ṛebbi. Yiwen wass, sin ṛṛusul n Sidna Ɛisa ufan iman-nsen di lḥebs ɣef ddemma n wayen i sḥefḍen. Ataya wayen yeḍran yid-sen. Di ttnaṣfa n yiḍ, Bulus d Sila ttẓallan, ttdekkiren lḥamad i Ṛebbi, imeḥbas slan-as-d. Deg imiren, tekker zzelzla tameqqrant n lqaɛa, armi ngugan lsisan n lḥebs. Imiren llint akk tiwwura, icidan imeḥbas irkul fsin. Ɛessas lḥebs yuki-d. Akken iwala llint tiwwura n lḥebs, ijbed-d iskin-is, ikker ad ineɣ iman-is, iɣil rewlen imeḥbas. Lameɛna Bulus iɛeggeḍ s lǧehd, inna-yas: "Ur xeddem ara ccer iman-ik, aql-aɣ akk dagi." Dɣa yessuter tafat. Yenṭeg-d ɣer daxel, netta yettergigi s lxuf, idegger iman-is ɣer iḍarren n Bulus d Sila, issufeɣ-iten-id, inna-yasen: "A Sidi, acu yessefken ad xedmeɣ i wakken ad ttuselkeɣ?" Nnan-as: "Ttkel ɣef Sidna Ɛisa, ad ttuselkeḍ am kečč, am at uxxam-ik merra." Beccren-as awal n Ssid i netta d wid irkul ilan yid-s deg uxxam-is. Ɛessas lḥebs ur ixdem ula d kra i wakken ad yerbeḥ tudert-agi tajdiṭ. Amezwaru itub, imiren yumen, yeɛni ittkel ɣef Sidna Ɛisa s wul-is irkul i leslak, dɣa iqabel tudert n dayem. Ishel annect-agi. Ṛebbi yessuter sɣur-neɣ ḥaca tuba, lakked laman. Lameɛna acḥal medden ttafen wagi yeshel bezzaf, ḥesben yessefk-asen ad xedmen kra neɣ kra i Ṛebbi. Amek yenǧmen imi Ṛebbi ixdem kullec ayagi i leslak-nsen? Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d ḥaggu d tudert. Win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut." Lenbiya irkul cehden fell-as ccehda-agi belli kul win yumnen yis, ittaweḍ-it-id lɛafu n ddnubat s yisem-is. Ad asen-ittunefk lɛafu n ddnubat d lweṛt, nutni d wid ittwaqedsen s laman s Sidna Ɛisa. Laman-agi ittselken mačči kan d aqbal deg wayen ixeddem fell-aɣ Sidna Ɛisa, lameɛna d tuǧǧit n ddnub, lakked tukkla ɣef Sidna Ɛisa weḥd-s i leslak. Tecfam ddurt iɛeddan, ḥkiɣ-awen ɣef taqenṭert-nni izegren asif. S wallen-nwen tzemrem ad teẓrem. Ad teẓrem taqenṭert-nni teqwa. Lameɛna, ma tebɣam ad tawḍem ɣer lǧiha nniḍen n wasif, isefk ad tekkrem ad tetteklem s lekmal i tqenṭert-nni. Ur imɛin ara ad tfehmem kan iqwa, izmer. Lameɛna isefk ad tebdum tikli fell-as i wakken ad tawḍem ɣer yiri nniḍen. Win yumnen s Sidna Ɛisa, isefk-as ad ittkel fell-as s lekmal i laxert, ad ibdu ad iddu deg ubrid-is, mazal-it di ddunit. Win ixeddmen akkagni, ad iqabel bihfi lɛafu Ṛebbi, ad ittuslek deg urrif Ṛebbi ara d-yasen ɣef imednuben, diɣen ad yesɛu tudert n dayem. Win yumnen s Sidna Ɛisa, amzun ilul-d abrid wis sin. Ṛebbi ittak-as tudert tajdiṭ. Ittwakteb, igad irkul i t-iqeblen, yeɛni Sidna Ɛisa, ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Nutni ur lulen ara seg idammen, la s lebɣi n tnefsit, la s lebɣi n urgaz, lameɛna lulen si Ṛebbi. Win yesɛan mmi-s Ṛebbi, yesɛa tudert. Lameɛna win ur nesɛi ara mmi-s Ṛebbi, ur yesɛi ara tudert. Ulac ayen isehlen akter n wagi. Acu ɣef Ṛebbi ur aɣ-ittaǧǧa ara nerbeḥ leslak s lḥasanat-nneɣ? Ittwakteb iwakken ula yiwen ur ittzuxxu s iman-is. Kunwi iḥessisen, tesɛam tudert n dayem? Amzun sliɣ-awen teqqarem, ncallah, ma yebɣa Ṛebbi. Issinet Ṛebbi ibɣa. Ata deg ufus-nwen ad t-tqeblem ma tebɣam. Yenna-d yiwen zik, ketbeɣ-awen leḥwayeǧ-agi iwakken ad tissnem tesɛam tudert, kunwi yumnen s yisem n Mmi-s n Ṛebbi. Ma tugim ad tamnem s Mmi-s n Ṛebbi, ihi ulac timerjiwt fell-awen. D ṣṣeḥ, ɛni nezmer ad nesɛu ttḥeqqiq-agi ḥaca s laman? Awal Ṛebbi yellan d awal n tidet, yesseḥfeḍ-aɣ annect-agi. Ur ttarrat ara Ṛebbi d akeddab. Acḥal i yefṛeḥ Cciṭan mi yezmer ad aɣ-yessamen belli Sidna Ɛisa mačči d Mmi-s n Ṛebbi, yesɛan tazmert ad aɣ-isellek. Acḥal i yefṛeḥ mi yezmer ad iwqem ccek deg wulawen-nneɣ, ad aɣ-yessamen belli d awal n lejdud-nneɣ i yeswan akteṛ deg wayen i yettwaketben deg wawal n Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa, win yumnen yis-i, ulac aḥkam fell-as, lameɛna win ur numin ara yis-i, yella ayagi aḥkam fell-as. S laman-agi deg Sidna Ɛisa, ulac lxuf fell-aɣ sya ɣer yusawen. Ḥsiset! Acu ara nini ɣef leḥwayeǧ-agi? Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixelfen? Win ur neɛtiq ara mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ akk yis? Wi ara icetkin ɣef i d-ittwaxtaren s Ṛebbi? D Ṛebbi i ten-iḥesben d iḥeqqiyen. Wi ara iḥekmen fell-asen? D Ɛisa Lmasiḥ i yemmuten, yerna yeḥya-d, ittili ɣef uyeffus n Ṛebbi, icafeɛ deg-neɣ. Wi ara ɣ-iferqen d lmaḥiba n Lmasiḥ? Ɛni d ḍḍiq, neɣ ccedda, neɣ aqehhar, neɣ laẓ, neɣ ɛru, neɣ lxuf, neɣ iskin? Am akken ittwakteb ɣef ddemma-k i aɣ-neqqen kul ass, ay aɣ-ḥesben am wulli ittuqesden i igzaren. Lameɛna deg leḥwayeǧ-agi akk nella d lɣalbin, nerna akkin s wayen i aɣ-iḥemmlen. Imi ɣur-i ttḥeqqiq, la lmut, la tudert, la lemlayek, la leḥkumat, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la tizmar, la leɛli, la talqayin, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur izmir ad aɣ-iferq d lmaḥib n Ṛebbi yellan deg Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Ṛebbi ittak tlata lmaḥeddat i wid itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, wid iḥessisen i wawal-is, wid yumnen s yisem-is. Lmumen-nni yesɛa tudert n dayem deg taswiɛt-nni i yumen. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab si ɣer zdat. Ayen iɛeddan, iɛedda. Alaxaṭer yekka-d seg lmut n ddnub ɣer tudert n Ṛebbi. Yerna Ṛebbi ilan d ṣṣadeq, ad aɣ-isseǧhed, ad aɣ-iḥerz seg ccer. Walit anta d lmaḥiba i aɣ-d-ifka Ṛebbi, imi nettusemma d arraw-is deg Ɛisa Lmasiḥ. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel-at ddunit, armi d-ifka mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Llant tlata nnubat tura s teqbaylit mkul ddurt ɣef Radio Monte Carlo. Tzemrem ad ten-tafem akk ɣef onde moyenne 205 mètres. Ḥessiset i nnuba-agi, ṣṣut lḥuriya, mkul ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ deg l'Algérie, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Imir nettɛawad ṣṣut lḥuriya ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Imir tella nnuba n lexbar n lxir, ittilin mkul ssebt ɣef 10 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ketbet-aɣ i wakken ad ken-nceggeɛ kra n tektabt, akked leqraya n wawal Ṛebbi, ma tebɣam. Ketbet s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt ɣer l'adresse-agi: boîte postale 102, 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 102, 38 Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.